Fjölbreytt og skemmtileg Suðurland FM á miðvikudegi, það 7. apríl í dag. Við ætlum að setja okkur í samband við Hveragerði og á línunni Jóhanna Margrét. Komdu sæl og blessuð. Já, blessar og sæl. Hvað segir þú í dag? Heyrðu, ljómandi gott. Vor í loftinu? Já, virkilega mikið vor í lofti og hérna, maður svona hugsar vel til sumarsins. Já, nákvæmlega. Eru þið byrjuð í vorverkum eða þú? Já, það má eiginlega segja það. Við erum svona, það má, sko, það voru nú svo snemmast að við í sundlög, sundlögun í lögaskarði hjá okkur. Já. Sjaldurinn farin að láta sjá svo og það mikill vorbóði hjá okkur. Heldur betur. Já, og það svona umhverfisvið farið að snyrta vel til og við náttúrulega setjum alltaf lauka fyrir páskana og þannig að þetta alltaf lifna. Já. Þetta mjög fallegt orði og við náttúrulega farin að auðlýsa eftir starfsfólki í sumarstörf. Já, já. Þannig að það alveg sko flæðin umsóknir en það megi að vera fleiri. Já, það megi að vera fleiri, já. Já, það virðist einhvern góðæri í atvinnulífinu. Það alveg ljóst. Já. Það minna alveg á að það alveg velkomið að sækja fleiri hérna. Já, að sjálfsögðu. Það búa, eins og segir, búa opna fyrir umsóknir og já. Það hafa allir gott af þessu og nýta þetta að sjálfsögðu. Já, já. Síðan má ég að segja að það bara náttúrulega alveg mögnu tónlistar upplifin sem að verður hérna á föstudaginn hjá okkur. Nú. Þegar að tónlistarskóli Árneist syngja verður með tónleika uppfærslu í Hveragerðskirkju, það bara sjálf töfra flautan. Já. Og þetta yfir 100 nemendur sem að undirbúa þennan flutning og þetta búið að standa yfir undirbúningurinn alla vorununa, þannig að þetta gríðarlega spennandi. Mm. Að þá flotta tónlistar upplifin hérna. Já, algjörlega. Og þetta verður á föstu daginn, segiru? Já, þetta aðgangur ókeypis að tónleikum. Ekki það vera? Þannig að það nú ekki verða. En þetta verða tónleikar sko sem eru á föstudagskvöld klukkan 20 mm-hmm. og síðan verður þetta líka á laugardag 9. apríl klukkan 16 og svo aftur klukkan 18. Já. Þannig að það verða þrennir tónleikar. Frábært. En það mikið að fólki kringum alla þessa nemendur sem vilja náttúrulega upplifa. Já, já. Og svo við hinn sem eigum enga nemendur þarna við viljum kannski upplifa líka. Þannig að það veitum nú ekki það við öruglega að hafa þarna nokkra sýningar. Þrenna tónleikar. Já. Það sko tónleikarnir sjálfur standa í eina klukkustund. Mm-hmm. Og það sögumaður og Nanna Jónus Stefánsdóttir sögumaður og stjórnendur á þessari hérna dagskrá Margrét Stefánsdóttir, hún nú að kenna söngi tónlistarskólanum. Já, já. Og svo hann Guðmundur Kristmundsson, þannig að þetta mjög spennandi. Heldur betur og töfraflautan, hvetjum fólk til þess að skoða þetta. Þetta bara skemmtilegasta ópera sem hægt að hlusta á. Já. Algjörlega. Þetta í Hveragerðiskirkju á föstudag klukkan 20 og síðan á laugardaginn klukkan 16 og svo klukkan 18. Já, passar. Og svo erum við náttúrulega að undirbúa í samvinni við Landbúnaðarháskólan á Reykjum. Það sumardagur 50 og dagskrá í kringum það hjá okkur sem tengist hérna bæjarfélaginu líka. Já, það hefur alltaf verið gaman á þessum degi. Já, það nefnilega virkilega góður dagur og oftar en ekki, bara mjög skemmtilegt veður. Mm-hmm. Og við erum svona horfum alltaf á að vera fyrir hluta dagsins með dagskrá í sundlöginni. Já. Þannig að við hvetjum alltaf til að koma og synda 200 metra og njóta bara og auðvitað. Það að fá sér smá morgunverð fyrir sundgarpa. Já. Síðan verður hann með sögugöngu, hann Jörður Sigurðsson, sem byrjar þarna við gamla hóteli í Hveragerði eða við þinghúsið. Já, hann veit nú ýmislegt. Hann alveg snillingur í því að vera með fræðslu sem daginn. Og hérna, hann endar gönguna upp við sundlög. Mm-hmm. Því að þar hef ég síðan hátíðistónleikar klukkan 12. Já, hver mun sjá það? Það eru söngkópurinn Lóurnar sem að blása inn vorið og hérna syngja inn sumari. Frábært. Já. Þetta, svo náttúrulega verðum við með vippitrautabrautina uppi. Já, í sundlöginni. Og það náttúrulega fyrir alla fjölskylduna. Það ekki síður fyrir okkur stóru, sko. Það kýsir einhver máli hvað úr gamall. Nei, hún náttúrulega bara snill. Þannig að hún fer inn í sumari með okkur. Frábært. Á sumardaginn fyrsta. Skemmtileg þraut sem að allir ættu að prófa. Algjörlega. Svo verður náttúrulega skátaguðsþjónusta í Hveragerðskirkju klukkan 11. Og Hveragarðurinn og jarðskjálftasýningin opin fyrir hádegi líka. Já, jarðskjálftasýningin og hermirinn, þetta slæðir alltaf í gegn. Alveg. Og síðan náttúrulega hérna opið listasafn Árnesinga
og þar margmiðluna sýning frá Seljavallalög og fjölbreytt verk eftir 47 leirlistamenn og síðan, já, þetta svona það helsta sem verður á sumardaginn fyrsta Já Og svo náttúrulega hátíðin upp á reikim Jú Þannig að Þetta flott Það ýmislegt líflegt hérna í gangi Svo við náttúrulega líka bara að klára svona að búa til viðburði fyrir bara allt árið og ég var nú einmitt að klára eiginlega svona topp viðburðin sem að endar í desember hjá okkur á, á jólatónleikum, hátíðartónleikum með Páli Óskar og, og Móniku í Hveragerðskirkju, fyrsta des Já, tölum að þessum jóli Þjóðveldisdaginn Já Þannig að það verður margt spennandi í boði og við munum fljótlega að fara að setja það í lofti núna bara stefnan að það detti í lofti ekki síðar en hérna í vikunni fyrir sumardaginn fyrsta Já, það þetta stóra amali hver ekki er í spæjar Já, og þetta svo sem lifandi plagg sem að getur breyst og bæst inn viðburðir jafn og þétt yfir árið en Það náttúrulega þessar helstu hátíðir, það blóm í bæ og blómstrandi dagar Já, má kannski segja að svona blómstrandi dagar þeir, sem, þeir eru þarna 13. til 15. Hérna, ágúst að það verður svona hápunkturinn í hátíðahöldum sumarsins varðandi ammælishátíðina Já En blóm í bæ núna í, það í júní eða ekki? Já, það núna hérna 20. Og, já nú mann ég enga dagstætningar, finnir þetta hérna 24. Til 27. Júni Já Þannig að það það verður alveg glæsileg garðiska blómasýning eins og vant Heldur betur og nóg framöndan og bara afmælis hátíð allt árið Allt árið bara, við verðum bara að skemmt okkur allt árið Já Og svona hvertja líka fyrirtæki og félög til að fagna með okkur Þannig að eiginlega gaman líka að segja frá því að í haust fagnar kirkjukór hver að gera svo kotstrandarsóknar 70 ára afmæli líka Já Og hótel örk 30 ára Nú hvað þetta? Já, þannig að það heilmikið framöndan Það bara dansandi gleði við það Já, bara dansandi gleði Þetta frábært Við þurfum að hafa okkur öll við bara til að ná þessu öllu saman Já, já, nóg framöndan í Hveragerði og það þetta hægt að skoða þessa, já, þessa viðburði og fleiri þegar þeir koma inn á hveragerði.is Já, einmitt Svo er því að minna líka á fyrir alla skokkar að hlaupa seriða skokkóps Hamar Hún hefst 16. apríl og það skráning á hlaup.is Þetta eitthvað sem nauðsynlegt fyrir alla garpa að vita Já, sjálfsögðu, bara alla Alla, líka okkur sko. Já Að þess að hlaupa og fá pumpin í gang Já, ekki spurning en Þetta flott, Jóhanna, þangvæti næst Hafa það gott Takk fyrir það Takk, Heyrum. Já, bless Öll besta tónlistin, nýtt og gamalt í bland Suðurland FM, fjölbreytt og skemmtilegt